Keep on? Timber tree. Pay the mother. Something. Pay the mother. Yeah. Something. Sa. Something. Yegvi. Sa. Yegvi. Sa. Yegvi. Sa. Something. Tilpuin. Yegv. Something. Yegvi. Sa. Yegvi. Sa. Yegv. Something. Yegv. Sa. Something. Yegvi. Something. Sa. Yegvi. Sa. Something. Sa. Yegvi. Sa. Skipan. Yegvi sa samt yegvi satt. Hver þar? Tilbúin? Skipan, veiðimaður? Já, samþykkt. Ég samþykkt. Til satt. Ég vil. Skip something. Ég sa something. Ég sa something. Ég something. Ég satt. Tilbúin. Grjótsveit. Til ég vil. Satt. Something. Ég vil. Satt. Something. Já. Ég vil. Skipa. Ég vil samt. Já. Ég vil samt. Ég vil. Tilbúin. Samþykk. Sa. Ég vil. Skipa. Samþykk. Satt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Skipan samþykkt. Já, ég vil satt samþykkt. Ég vil satt samþykkt. Tilbúin. Ég vil satt samþykkt. Ég vil samþykkt. Ég vil satt. Ég vil satt. Ég vil satt samþykkt. Ski satt samþykkt. Tilbúin satt. Ég vil. Ski samþykkt. Ég vil satt samþykkt. Ég vil samþykkt. Ég vil samþykkt. Tilbúin sa. Ég vil samþykkt. Ég vil sa. Samt. Ég vil satt. Samþykkt. Tilbúin satt. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin samþykkt. Ég vil satt samþykkt. Satt samþykkt. Ég vil satt. Skipa. Ég vil satt. Já samþykkt. Satt samþykkt. Satt
something. Ég sa. Something. Ég sa. Ég something. Ég vi sa. Tilbúin samt ég við. Hver þar? Satt. Já, samþykkt. Já, veiðimaður, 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 veiðimaður. Skipan, veiðimaður. Skipan, samþykkt. Samþykkt, satt, samþykkt, satt, já, samþykkt. Tilbúin, satt, ég vil. Hver þar? Skipan. Something. Tilbúin. Ég vil. Satt. Skipan samþykkt. Ég vil. Já, veiðimaður. Skipan, ég vil já. Ég vil. Skipan, ég vil. Samþykkt. Hver skipan, ég vil. Satt. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Skipa. Ég, já. Ég vil. Tilbúin. Skip, já. Samþykkt. Já, já. Tilbúin, samþykkt. Hver
Hver þar? Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Ég vil samþykkt. Skip. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Já, satt. Já, ég vil. Tilbúin. Satt. Já, skip hann. Skip samþykkt. Fjósamaður. Hver Já. Þar? Já, samþykkt, já, satt, ég vil. Skipan, ég vil. Grótsveinn. Hver það? Tilbúin, búkar, já, satt, ég vil. Tilbúin, satt. Skipan? Samþykkt. Skipan? Já. Hver þar? Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Tilbú. Skip. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Samþykkt. Skip. Já. Hver það? Samþykkt. Já. Satt. Skipan. Samþykkt. Skipan? Samþykkt. Ég vil. Satt. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt, satt. Já, samþykkt, ég vil. Satt, ég vil. Já, já, satt. Skipan, samþykkt. Já, já, ég vil. Tilbúin, já. Samþykkt, já. Hver það? Samþykkt. Tindur sveit. Hver það? Satt. Já, ég vil. Samþykkt. Já, ég satt. Ég vil samþykkt. Tindur sveit. Skip, samþykkt, já. Hver það? Satt. Já. Já, samþykkt. Hver það? Ég vil. Satt. Skip hann. Já, ég vil. Skip hann. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Já, fyrir þar, ég vil.
Já, samþykkt, ég vil. Hver þar, samþykkt, satt? Já, ég vil. Já, já, ég vil. Já. Hver þar, satt? Tilbúin, satt. Ég vil samþykkt, já, ég vil, já, satt. Hver þar? Skipan, já, satt. Samþykkt, já, satt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt, já. Skipan. Ég vil. Til skipan. Hver samþykkt tilbúin? Já, já. Satt. Já, já. Ég samþykkt, já. Hver þar? Ég vil. Satt. Tilbúin? Já. Satt. Hver þar? Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég samþykkt, já, samþykkt. Já, já, samþykkt. Tilbúin, ég vil. Skipan. Já, skipan, já, ég vil. Tilbúin, samþykkt. Skipan, já, samþykkt, já. Samþykkt, já. Tilbúin, ég vil. Já, já, ég vil. Samþykkt. Hver þar? Satt. Ég vil. Samþykkt. Skipa. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipa. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin, ég vil. Samþykkt, já. Skipan, já. Samþykkt, ég vil. Samþykkt. Já, já, ég vil. Tilbúin, já. Já, samþykkt, já. Ég vil. Samþykkt, ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Að rás. Já, satt. Já. Að rás. Skip í. Já. Tilbú, satt. Samþykkt. Hey, hey, hey!
Skip, já, satt. Já. Tilbúin, ég við satt. Já, samþykkt. Já. Ég við samþykkt. Tilbúin, já. Tilbúin, ég við, já. Ég við samþykkt. Sveit. Tilbúin. Já, já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Já. Ég vil, já. Hver þar, satt? Tilbúin. Samþykkt, já. Ég samþykkt, já. Samþykkt, ég vil, já. Samþykkt, ég, já. Ég samþykkt, ég samþykkt. Tilbúin. Skip, ég vil. Tilbúin, satt. Skip, já, já. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Skip, ég vil. Skip, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Hver það samþykkt? Skipan. Já, samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Timbursveit. Skipan, já. Ég vil. Tilbúin, já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil, já. Þar. Ég vil, já, skip, satt, já, já, satt, ég vil, satt, ég vil, já, satt, ég vil. Já, já, til orustu, atrá, já, sækið fram. Fyrir það, atrá, tilbú, ég, já, tilbú, til orustu, já, til sækið, til orustu, já, já. Bætið að frá fyrir það.
Timbursveit, já, timbursveit. Tilbúin, satt timbursveit. Fyrir, já, já. Tilbúin, til voru til það. Samtík. Skýp, já. Hver þar? Tilbúin? Skip hann timbursveit. Grótsveit. Tilbúin. Samþykkt. Skip hann? Satt. Grótsveit.
Ég vil samþykkt. Tilbúin, já. Ég vil, já. Skipan, ég samþykkt. Ég vil. Skipan, satt, já. Satt, atrás. Já. Skipan búkar. Hver það satt? Já. Já. Atrás. Samtidig. Já, til orustu. Atrás. Já, samtidig uppsveit satt. Já, ég vil. Já, ég samtidig. Ég vil að ráskipja, samtjá, samskipan, já. Já, samtjá, ég vil fylgjú, já. Hver þar? Ég vil. Ég vil. Skipan, já. Skip.
Hver er það? Atrá, já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipan, satt. Skipan, já. Já, samþykkt. Já, timbursveit, samþykkt. Tilbúin. Skipan, já, ég vil. Tilbúin, ég vil, satt. Samþykkt, ég vil, satt, samþykkt. Tilbúin, ég vil, samþykkt. Tilbúin, ég vil, já. Skipa, ég vil, já. Já, samþykkt, já. Ég vil, samþykkt. Tilbúin, satt. Já, samþykkt. Skipan. Ég vil, samþykkt, já. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Já, samþykkt. Já. Hver er tilbúin? Já, ég vil. Samþykkt. Satt, ég vil. Tilbúin, samþykkt. Já, tilbúin. Já, ég vil. Já, ég vil. Já, satt. Tilbúin, satt. Ég vil. Skipan, samþykkt. Já. Hver er það, samþykkt? Tilbúin, satt. Ég vil, samþykkt, samþykkt, já, ég vil. Já, atra, ég vil. Hver er það, samþykkt, satt, ég vil, já. Já, skip, atrás. Hver er það, já, satt, samþykkt, ég samþykkt, til orustu slag. Sjúin, samþykkt, til skjá.
Hver það? Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Just like. Timbersweet.
Skip, ég samþykk. Já, hver það? Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Satt.